Tangan kanan, tangan kiri mempunyai jari. Direntangkan, dibengkokkan, putar pergelangan. Acung depan dilentikan, ayo tepuk tangan. Acung depan dilentikan, takbir Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allah Maha Besar, besar kuasanya, mulia kedudukannya. Allahu Akbar. Allah Maha mendengar permohonan hambanya yang beriman. Berdoa mulai. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Aku bersaksi tidak ada Tuhan selain Allah, dan aku bersaksi Nabi Muhammad utusan Allah. Raditu billahi rabbah wa bil islami dina wa bil muhammadin nabiyya wa rasulah. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Aku rela Allah Tuhanku, aku rela Islam agamaku, dan aku rela Muhammad nabiku. Ya Allah, tambahkanlah ilmuku dan berilah aku pengertian yang mudah. Rabbi firli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Ya Allah, ampunilah dosaku dan dosa kedua orang tuaku. Sayangilah mereka sebagaimana mereka menyayangi aku waktu kecil. Amin. Aku punya banyak teman. Ada yang namanya Nadine. Ya. Ada yang namanya Zidan. Saya. Ya. Ada yang namanya Naila. Saya. Ya. Aku punya banyak teman. Ada yang namanya Baim. Yeah. Ada yang namanya Putri. Mic-nya di onin, Put. Menurutmu orang, menurutmu Saya. Ada yang namanya Iqbal. Alhamdulillah, apa kabar semuanya? Alhamdulillah. Teman-teman, senang kita ketemu hari ini ya di awal bulan Februari. Sudah sarapan? Alhamdulillah. Kita sudah mau siap-siap belajar ya di sini sambil bermain. Teman-teman, Bu Nina hari ini mau memperkenalkan tema yang baru. Temanya adalah apa? Kira-kira ada yang tahu? Hujan, iya tentang hujan. Temanya alam semesta. Lihat belakangnya Bu Nina, gambarnya apa, Nak? Gambarnya bulan bintang roket.
Oh iya, bulan, bintang, roket. Heeh. Jadi kita akan belajar tentang alam semesta. Apa sih Bu Rina alam semesta? Sebentar, nanti Bu Rina kasih tahu. Tuh, alam semesta apa tuh? Siapa yang tahu hari ini tanggal berapa? Tanggal berapa? 3. Nah, itu ada angka 3 di situ. Siapa yang tahu sekarang hari apa? Harinya? Rabu. R-A-B. Rabu. Saya tahu sekarang bulannya apa? Februari. Dan tahunnya adalah tahun 2001. Satu dong. Aku terlambat. Iya, nggak apa-apa, Fatih. Selamat datang, Fatih. Assalamualaikum. Lambat. Ya, kita belajar hari ini tentang alam semesta. Ini lihat ada gambarnya. Apa, Dek? Bintang, bulan, dan bintang roket. Roket. Bintang, bulan, bumi, roket. Kemudian ada planet ya. Tentang alam semesta. Alam semesta itu apa ini loh? Keseluruhan di dalam bumi, ruang dan waktu dan isinya. Nah, kita mau belajar waktu. Kenapa ya kok bisa jadi malam? Kalau malam ada apa? Bulan. Kalau siang ada? Hari. Terus di langit itu ada yang putih-putih menggumpal, ada awan. Terus tiba-tiba ada hujan. Terus ada panas, ada angin. Nah, itu alam semesta ya. Nah, tapi dalam tema kali ini kita lebih ke benda-benda langit aja. Benda langitnya itu ada bumi. Kita tinggal di bumi. Bumi itu termasuk planet. Terus ada matahari yang kalau siang muncul. Ada bulan munculnya kalau malam. Ya. Nanti juga ada hujan, kemudian ada pelangi, ya. Belajar tentang ini ya. Oke, nih hujan nih, kayak hari ini ya. Ini teman-teman. Enggak. Hujan nggak hari ini? Oh, mungkin tadi teman-teman belum bangun, hujannya pagi subuh. Nih, tadi belum bangun. Iya, sekarang mendung ya, berapa hari ini ya. Nah, hujan. H-U-J-A-N. Hurufnya apa aja tuh? Hurufnya apa aja? H-U-J-A-N. Ya. Nih, sekarang kita lihat Bu Nina gimana caranya kok tiba-tiba ada air turun dari langit ya. Hujan ya. Ini loh prosesnya terjadinya hujan. Ya teman-teman. Hiburan Indonesia. Proses hujan. Fase 1. Air laut terkena terik matahari dan menguap ke langit.
Fase 2. Airnya di langit itu. Uap berkumpul semakin besar hingga menjadi awan. Air pagi. Fase 3. Awan tersebut tertiup angin hingga berpindah ke tempat yang lain. Fase 4. Awannya Di tempat baru yang lebih dingin, awan tersebut kembali menjadi butiran air. itu awan yang tadi. Proses ini disebut kondensasi. Fase 5. Kemudian butiran air tersebut jatuh menjadi hujan. Itu tadi proses terjadinya hujan dari air, terus dari air, kemudian airnya menguap karena ada matahari, menguap ke atas, lalu menjadi awan. Awannya kena angin ke daerah yang lebih dingin dan terjadilah hujan. Bu Nina mau tanya, tadi kan ada air menguap, air laut. Kok kenapa air hujan kok nggak ikutan asin ya? Air laut kan asin ya? Ada yang tahu kenapa air hujan kok nggak asin? Ini kamu. Nah, karena yang menguap itu hanya airnya. Kadar garamnya tetap di laut. Nah, jadi air hujan itu tidak asin. Di laut menjadi garam kadar garamnya. Sekarang Bunda lanjutin lagi. Teman-teman, kemarin sudah belajar doa ketika turun hujan. Kemarin sudah video kan kita, ya. Yo, coba kita sama-sama ya. Doa ketika turun hujan. Allahumma shayyiban nafi'an. Ya Allah, turunkanlah hujan yang bermanfaat. Setiap kali ada hujan, kita berdoa itu ya, agar air hujan yang turun bermanfaat, tidak membuat bencana. Bencana apa ya yang disebabkan oleh air? Ada yang tahu? Banjir, iya. Kalau air hujannya turun terlalu lama, dan saluran airnya macet, banyak sampah, bahkan terjadi banjir. Nah, jadi nggak bermanfaat airnya malahan. Nah, terus ketika musim hujan sekarang ini, sekarang sering hujan ya teman-teman? Ya nggak? Iya. Iya. Nah, yang berperan tadi apa turunnya hujan, Dek? Itu apa saja yang berperan?
Awan. Apa saja tadi di videonya? Air. Ya, airnya dulu. Air laut, dari air sungai, air danau itu berperan terjadinya hujan karena dia akan menguap ke langit menjadi awan. Kemudian yang kedua adalah apa ini? Matahari. Ya, matahari kan panas. Dia yang berfungsi menguapkan air. Ya. Terus yang ketiga adalah apa ini? Awan dan Iya. Setelah air menguap ke langit menjadi awan. Kemudian yang terakhir yang berperan adalah angin. Angin itu akan mendorong awan ke tempat yang lebih dingin, lalu terjadilah hujan. Lalu terjadi Coba dilihat di sini. Matahari itu huruf depannya apa? Matahari huruf depannya apa deh ini deh? M. Iya. Mana ya Bu Nina? M. Ini loh, ini M. Gua ditulis. Iya. Oke, sekarang coba dilihat awan. Awan itu huruf A-nya ada berapa? Hurufnya ada berapa? Ada 2. 1, 2. 2. Terus air. Air itu hurufnya apa aja? Air hurufnya apa aja deh? Isinya ada bacaannya. Hurufnya. Terus kemudian R. Jadi terus huruf belakangnya dari kata angin apa? Angin. Huruf belakangnya ini apa? Huruf belakangnya apa ini? N. Iya, pintar. Hujan. Kalau musim hujan, ada beberapa barang yang harus kita siapkan loh teman-teman. Kalau musim hujan Kalau yang musim harus hujan, siapa? siapin apa ya? Ayo. Ya, terus apa lagi? Ini berapa? Terus apa lagi ini? Hujan lah. Katanya kalau balon yang panjang yang Sepatu boot. Ya, kadang ada yang butuh ini biar apa namanya sepatunya celananya tidak basah. Terus ada juga sekarang sepatu kayak gini, sepatu anti air, sepatunya dari plastik atau karet. Kalau nggak punya, bawa apa ini? Sandal jepit. Iya. Kalau nggak punya sandal jepit, cukup bawa ini. Kantong kresek. Kantong kresek. Kalau teman-teman lagi pergi, tiba-tiba hujan, sepatunya takut basah, sepatunya lepas aja, taruh plastik, nggak usah pakai sepatu. Ya. Terus tas plastik itu, iya kalau naik mobil enak, nggak kehujanan. Kalau naik motor, naik sepeda gimana? Oh. Terus
tas plastik itu juga berfungsi untuk menaruh handphone. Nah, handphonenya kalau kena air bisa rusak kan? Taruh tas plastik dulu, dibungkus Kena air baru kayak masukin handphonenya. tas ya. Atau laptopnya kalau mama Handphonenya lagi pergi Mas bawa Denny. laptop. Terus itu dingin. Butuh apa, Nak? Kalau dingin ya, Jaket, betul. Terus biar badannya anget, nanti dikasih apa? Pakai minyak telur. boleh minyak telon atau minyak kayu putih, minyak penghangat ya, biar badannya anget. Terus yang terakhir kita butuh ini loh. Ini loh yang terakhir butuh apa ini loh? Ember. Ember minyak telur. Saya kira ember buat apa ya teman-teman? Ember buat apa kalau bocor? Iya betul kalau bocor. Nah kita hujannya nih hampir setiap hari. Nih, pasti udah banyak rumahnya yang bocor ya enggak? Nah, makanya butuh ember. Kita harus sedia ember di rumah. Oke teman-teman, ini adalah barang-barang yang harus dipersiapkan ketika musim hujan datang. Nah, Bunda mau tanya huruf-huruf lagi. Enggak. Tuh. Payung. Payung Payung. itu Payung. huruf Payung. depannya apa Huruf depannya apa? ya? T. Ih, pinternya. Kalau huruf belakangnya? Huruf G. Oke, sekarang benda apa yang di sini yang huruf depannya S? Huruf S depannya apa? itu kayak gini. Apa yang huruf depannya? Sepatu. Terus? Apa lagi? Panda. Ini sepatu yang ini juga depannya S. Ember ya, enggak tuh. Ember depannya apa? Ember huruf depannya apa coba? Ya. Sekarang jas hujan. Jas itu depannya apa? Iya. Apalagi barang yang di sini depannya huruf J. Depannya huruf C. Jaket. Jaket juga J, sama kayak jas. Minyak telon huruf depannya. Kalau minyak telon, minyak. Minyak ini huruf depannya apa ini? Huruf depannya apa? Ya. Terus plastik depannya apa? P. Depannya P ya. Belakangnya apa? Ini. Ada I-nya jadi Kalau tas, TAS, depannya apa? Huruf depannya apa? T. Iya, pintar. Ember. Belakangnya apa belakangnya? Huruf belakangnya apa? R. Sip. R kecil. R besar. Nah, sekarang teman-teman sudah siapkan buku kotaknya kan? Asik. Kalau kita sudah siapkan buku kotak, buka dulu halaman yang kosong. Ini dia kosong, bulannya udah, ini bulan. Bulan apa bintang? Bulannya sudah, ya.
Bulannya bundar. Bulannya bulat, bundar, lingkaran ya. Nah, sekarang dibuka udah halaman yang kosong, siapkan pensilnya. Ini pura-puranya buku kotaknya Bu Nina nih. Kita akan membuat garis rintik-rintik. Hujan. Hujan itu turunnya dari atas ke bawah. Nah, kita bikin garis dari atas ke bawah seperti ini. Nah, dari atas ke bawah. Udah. Ya, lagi sebelahnya. Atas ke bawah. Sudah. Ya. Sudah. Yang lurus. Sudah. Yang lurus yang rapi. Sudah. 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 Hop. Oke, sudah. Satu baris aja nggak apa-apa. Ini sheet-sheetnya udah, Bu. Nih. Sudah. Iya, jadi Sekarang teman-teman tahu payung kan? Iya, udah. Ya, pinter. Payung itu kan Tuh sekarang. lingkaran, Mah, ya lingkaran kemarin ya nanti kan? Kita bikin payung ya. bikin payung Tapi atasnya doang. Jadi melingkar seperti ini. Nah, Bisa nggak? melengkung ke atas. ada. Habis Set. Iya. Bu Nina pakai laptop. Emang Bu Nina nggak punya HP toh? punya di sini. Oh, salah masuknya. Kayak gini. Tapi ini Lagi ya, 2 baris ya. Melengkung. Lagi. punya kayak gini. Ya. Kayak payung. Nanti dihapus gak apa-apa. Kan Kayak latihan. payung. Ya, terus. Terus Payung lagi. Ya, terus. ini udah selesai kan? Ya, terus. Dua, tiga, Tapi sudah. Yang rapi dong. Ya lagi. sampai sini. 3 kali. Terus. Payung. Kain kan memang kayak gini. Nggak apa-apa. Yang bagus dong. Payung. Ya, gitu bagus. Lagi bawahnya. Besar. Nah, gitu bagus. Terus lagi sebelah. terus kotak dong, di dalam kotak. Iya. Iya. Bentar. Ya. Di sini. Terus. Ya. Jadi biasa sama mama tenang deh. Ayo. Nana mama boleh ke rumah sakit lagi. Sudah Bu. Ya. Enggak ada. Ini loh. Payung. Apa itu? Udah ya. Kayak bunga itu loh, Dek. Nempel. Itu loh, Kak. Ini saya Sudah. Oh, pinter. Naila sudah. Putri sudah. sudah Bu ini hati. Saim sudah. Hebat.
Ada yang belum? Fatih belum. Oh, Fatih belum. Ya, ditungguin kok. Belum. Peti Oh, ya, lagi. Lu kok esok ya? Yang ini kurang melengkung, Dek. Nggak banyak. Nadine sudah? Ya. Kansa sudah, Nak? Kenapa? Karena itu susah. Untuk nanti sakit. Kansa. Makanya nulis sendiri. Aku deh. Sudah? Ada yang belum? Tadi sudah. Oh, sudah. Oke. Sudah. Oke, sekarang bukunya ditutup, diletakkan. Kita berdiri. Berdiri, Kak. Nah, sebentar ya, Bu Dina juga mau iniin dulu background-nya. Mau nyanyi, mau nyanyi. Oke. Siap-siap ya. Kita akan bergerak-gerak biar badannya hangat. Nah, tadi kita sudah menulis. Sudah capek ya? Karena dingin. Geser sini dong, nggak kelihatan. Nah, di sini. Taruh sini. Nah, kita gerak-gerakan tangan yuk. Kanan kiri. Maju. Hujan rintik-rintik, turun rintik-rintik. Di halaman di jalan, hujan rintik-rintik. Ambilkan payung untuk berlindung. Hujan turun, hujan rintik-rintik. Itu loh. Hujan rintik-rintik, turun tak berhenti. Di tengah rintik hujan, payung warna-warni. Seperti jamur yang tumbuh subur, disirami hujan rintik-rintik. Gerakannya mudah kan teman-teman? Tadi kita sudah Coba gerak-gerakan ya. tentang hujan. Teman-teman tahu lagu apa itu? Lagu hujan rintik-rintik ya. Hujan rintik-rintik. Oke teman-teman, kita tadi sudah belajar tentang hujan. Tentang barang apa aja yang dibutuhkan ketika hujan. Kita juga sudah belajar huruf depan, huruf belakang. Terus kita sudah menulis apa? Menulis apa? Dan Pak? Garis huruf ya, seperti
dari atas ke bawah. Atas ke bawah seperti hujan, turun dari atas ke bawah. Kemudian kita sudah menuliskan bentuk payung yang bagian atasnya. Tengah sekarang. Teman-teman sudah pintar semua, hebat semua. Nah, sekarang Bu Nina tutup ya kelas kita hari ini. Iya. Oke, kita ketemu lagi hari Ahad ya. Oke teman-teman, sebelum pulang, kawan-kawanku, hari telah siap. Selamat siang. Besok sekolah di rumah bersama mama papaku di rumah. Besok sekolah di rumah bersama mama papaku di rumah. Kita baca hamdalah dulu. Alhamdulillahirabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dadah Baim, dadah Nadine, Babda Iqbal, dadah Zidan, dadah Naila, dadah Fatih, dadah Putri, dadah Kasih. 3, 2, 1.